Hei, ke hā? Okay. Laumālie. Kalo, kalo. Tapakasi. ʻO he tama. Pehē ven. Tamuta. Yeah. Uē. ʻAlu atu ki ai ko ena, ke pie nai. Mahalo ko ia. Ua na ko tu e. Te mohi mai pe. Pea. Ko fē malaʻe ko ena ʻoku tau ʻi ai? Ko Tapaofi pē. Pana mai ke MC ko e putu. Kae ko ke ʻasi lelei. Kata, meʻa kata ko e kakai faʻo, faʻo, faʻo. Malimali misi. ʻOsi. Everyone okay? Beforehand? Yeah. Open it now. Open it now. Taki ia ni. Tali, ʻai fakalelei ke toa lelei. Is everyone on stick now? We gotta wait for the minute. Yeah. No, I'll just be lower. Lower. You need to lower. Right now, you mean? Okay, all right. Let's just make sure everyone's okay. Oh, I'm just gonna go and check that. The key thing is, we wouldn't stress. Yeah. And then, is everyone ready? Because we need love. Have we got someone at each stick? Pull a stick out? Any spare that can pull a stick out? And could we put another person, another person? Yes, yes, yes. Anyone else spare? Yeah, we got one. Ready? I am. Ready? Up. Good. I'm good. Right, on that side, when you pull the straps out on that side, you get these ones to pull out on that side. ʻAi, mālō ʻaupito ē. Tau hoko atu. Ko e 359 himi ko e mita ngofua. Ke ʻoua naʻa mamahi hotau fāmili, kuo nau ʻalu ʻi he ui ʻa honau ʻEiki. 359 mita ngofua, kamata hiva mo e lotu. Ke ʻoua naʻa mamahi hotau fāmili, kuo nau ʻalu ʻi he ui ʻa honau ʻEiki. Ke ʻoua naʻa mamahi hotau fāmili, kuo nau ʻalu ʻi he ui ʻa honau ʻEiki. Tolu ʻo e konga he ko honau ui ia ke nau ʻiate ia. ʻI hono nima ʻoʻona ke nau monūʻia. Ko honau ui ia ke nau ʻiate ia. ʻI hono nima ʻoʻona ke nau monūʻia. Tatau kalamai ʻi he nofo ni. Toko ʻi he nofo taimi. Fakataha pē ki he langi. He naʻa ke tāpuakiʻi ʻa e tanuʻanga ni ʻo e kakai ʻoku tui ke nau mālōlō ai. Naʻa ke tāpuakiʻi ʻa e tanuʻanga ni ʻo e kakai ʻoku tui ke nau mālōlō ai. Tatau kalamai ʻi he nofo ni. Toko ʻi he nofo taimi. Fakataha pē ki he langi. He naʻe mālōlō ai hotau ʻulu foki. He naʻe mālōlō ai e ngaahi kupu ni. He naʻe mālōlō ai hotau ʻulu foki. Ko e moʻoni. He naʻe mālōlō ai e ngaahi kupu ni. Tatau kalamai ʻi he nofo ni. Toko ʻi he nofo taimi. Fakataha pē ki he langi. Tatau kalamai ʻi he nofo ni. Toko ʻi he nofo taimi. Fakataha pē ki he langi. Ko e lau pē ʻa e konga e kelekele, pea hoko atu ai pē ki he lotu mo e kelesi ē. Ko e meʻa ʻi he finangalo ʻa e ʻEiki heʻene ʻaloʻofa lahi ke ʻave e laumālie ʻo hotau tokotaha ni. Ko ia ʻoku mau tuku atu hono sino ki he kelekele, ko e kelekele ki he kelekele. Mo e efu ki he efu ʻi he ʻamanaki lelei, ʻilonga kinautolu ʻoku pekia ʻi he ʻEiki te nau toe tuʻu ki he moʻui taʻengata. Ko e tangata ʻoku fanauʻi ʻe he fefine ʻoku fuonounou ʻene moʻui, fonu ia he mamahi, tupu hake ia, tuʻusi hifo hangē ko e fisi ʻo e ʻakau. Puna ia ʻo hangē ko e ʻata ʻoku ʻikai tuʻu maʻu. Ko e tukupau hono ngaahi ʻaho, lau hono ngaahi māhina ʻoku ʻiate koe, kuo ke tuʻutuʻuni hono fakangatangata, ʻikai te ne toloi. Kapau ʻe mate ʻa e tangata ʻe toe moʻui ia? Ko e ngaahi ʻaho kotoa pē kuo kotofa kiate au, te u tatali kae ʻoua ke hoko hoku liliu. Tamai, te u tatali ki hoku fale ʻa e faʻitoka pē kuo ngaohi hoku mohenga he fakapoʻuli. Kuo u pehē ki he popo, ko ʻeku tamai koe. Pea ki he kelemotu, ko ʻeku faʻē mo hoku tuofefine. ʻE ʻalu hifo ia ki he ngaahi tāpuni ʻo e luo, ka tau ka mālōlō fakataha ʻi he efu. Ne u ongoʻi ʻa e leʻo mei hēvani naʻe pehē mai kiate au, Tohi, ngata heni, monūʻia ʻa e pekia ʻoku pekia ʻi he ʻEiki. Lea pē ʻe he Laumālie ʻoku nau mālōlō mei heʻenau ngāue, ʻoku muimui kiate kinautolu ʻenau ngaahi ngāue. Ke lotu. ʻE ʻOtua māʻoniʻoni lahi, ko ʻemau Tamai Māfimafi. Moʻoni ia. ʻOku ke ʻafio he ngaahi langi he maama taʻefaʻafotuaki. ʻIo. ʻOku ke ʻafio ʻi ho kakai ʻa ia kuo fakataha ni. Ko e moʻoni. ʻI hoʻo pule angatonu kuo fai ke mālōlō ʻa e tokotaha ni. Moʻoni ia. ʻOku mau kole ke ʻaloʻofa mai fakaʻaonga ki he kāinga ni. Ko ia. Mau teu mo tokonaki fakaʻaonga ki haʻo ui ʻe fai. Moʻoni. Pea mau foua e hala ni kuo foua ʻa māmani pea heʻikai ha toe tatali. Moʻoni. ʻAloʻofa ʻe Tamai taʻengata, tali ʻa e lotu mo ʻemau tautapa. ʻIo. Fakaʻatā ange homau hala he ko e maama faingataʻa. Ko e moʻoni. Fili ʻena ʻoku tulitā, mate, faitukuingata. ʻIo. Tatali ai ki siʻomau hala ke ʻoua naʻa mau tō ki he mala. Ko ia. Mo e kona ʻo e mate taʻengata, ʻofa ke ongoʻi ʻe ho fofonga. ʻIo. ʻEmau kole ki he ʻAfiona, teuʻi mei he langi ʻa e fononga ʻo ka ui mai ʻa e ʻOtua. ʻIo. Hoko e ʻaho ʻo e ngataʻanga ke mau tatali he faʻitoka, ʻamanaki atu ki he talaʻofa. Tamai, fakamolemole pē, tali ʻa e lotu mo e kole kuo fai atu kiate koe. ʻIo. Teuʻi ke mau hoa mo e mate ʻo ka hoko mai hoʻo pule. ʻIo. ʻAlu loto fiefia pē ki homau fale he kelekele. Ko e moʻoni. Nofo mo e fiemālie kuo ikuna e ngāue. ʻIo. ʻAmanaki ke maʻu ʻa e pale tuʻunga he taʻataʻa ʻo e Lame. Moʻoni. ʻE Tamai, ʻoku mau lotu mo hūfaki tuʻunga ʻia Sīsū. ʻIo. Mo ʻene pekia ʻi he ʻakau ko e feinga ʻe kimautolu. Moʻoni. Ki he ʻapi kuo ne teuteu, teu kimautolu ki he ʻaho ʻo e fakamaau. ʻIo. Mau kau he toetuʻu, ʻamanaki ke mau hū nofo he ʻalofi tapu. ʻIo. Feilaulau kuo fai ʻe Sīsū. ʻĒmeni. ʻĒmeni. Pea ko e ʻaloʻofa ʻa hotau ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, tāpuaki ʻa e ʻOtua ko e Tamai, feohi ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni, ke ʻiate kitautolu kotoa pē ʻo taʻengata pea taʻengata. ʻĒmeni. ʻĒmeni. Mālō. Mālō. ʻIo. Monūʻia. Kolosi pē ko e muʻa. Mālō e ngāue, Pātue. Pē ʻulumotuʻa. Ngāue ka fai ngāue. Ka vaha ngāue ka fai. Sai. Siavolo. Tapu ki he ʻafio ʻa e ʻOtua ʻi hotau lotolotonga. Fakatapu ki he kelekele ʻeiki ni. Fakatapu atu kia Semisi mo Houʻeiki. Kātoa mo Tātoni Kilikali mo Haʻa Matāpule. Fakatapu atu ki he tangataʻeiki faifekau pule. Kau maʻa taulaʻeiki. Fakatapu atu ki he kau faifekau, kau sētuata, kau maʻa kau taki lotu kotoa pē. Fakatapu atu ki he kāinga ʻofa kotoa pē, mo tau hualolo fakaʻotaha ko eni. ʻO makatuʻunga koeʻuhi ko e polopolo ʻa e ʻOtua kuo fai he loto fale ʻo e fāmili. Ka taumuʻa kiate au ke fai atu ai kiʻi fakamālō atu ni. Faifekau Pule, ʻoku hounga ʻaupito, ʻaupito ki he motuʻa ni ʻa e faingamālie kuo ke tuku, ka ke meʻa mai, kau ai e kau faifekau, ke fakakakato ai ʻa e fatongia ʻi he fefine, ʻi he houa ko eni kuo tuku ki hono ʻapi malu, siʻi ʻAkanesi. ʻOku ʻi ai ʻa e fiefia pea mo e houngaʻia ʻi he fānau paea, maʻa Semisi, Samoate pea mo e fāmili, ke fakamālō atu ʻi he ngaahi fatongia kotoa pē kuo tōtuʻa mai ai ʻe hoʻo kau ngāue ʻa e loto fale masiva. Ko ia ʻoku ʻi ai ʻa e fiefia ke fakakakato atu e fakamālō. Kāinga ʻofa kotoa pē kuo mou ongosia meʻa mai, ʻoku ou fakamālō atu ʻi he loto houngaʻia moʻoni kuo lava e fatongia ni. ʻOku ou kole atu, tau tutuku muʻa ʻo ka hili eni. Foki atu ʻa hahake ki hahake, foki atu ʻa hifo ki hifo. Tuku pē kiate au mo e fānau paea, mau fai hono fakalavalava ʻi honau ngaahi fatongia. Ke pele vale kau tatau atu. ʻAlu hifo leva ia. Sai ē? Maʻalahi ē? Maʻalahi. Ko e sio ki he faʻitoka ko ē ʻi Wellington. Tō. ʻAlu mo koe te mini. ʻIo, sai. Sai tuku ia. ʻAlu hifo ia maumau. Te te mena te ke kele mo ni. ʻIo. Nā ngaahi meʻa ko ʻoku ko eni. ʻAi papi eke. Te mena ko eni. ʻO, te hoa vili ai. ʻIo. Ko fē meʻa. ʻO, ʻai, ʻalu, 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 ʻalu.